Hello guys, nadam jing u hinam? Tunin jong thusim khat ana ngai kit tau hitin. Thusim ihin ngai diu hi ahile, isopi pau Gogo Chongloi in ahin sut Lhasetna Mitlhi kiti thusim love story ngainom tah khat ahi. Tun athusim ana ngai pan tau hite. Insung a din chapa chang khat kana hi jeh in, kachunnu le kajopa lungsetna le it pen chapa kana hin ahi. Kaneo laijin kanu le kapa in thinglhanga kakhouva UJB school a lekha eina simsah ji lhonin ahi. Sunting kanu kapa louna tong din avaikon doh ji lhonin, kin lekha kana sim jin. Sunting le kanu le kapan eidalhah ding hun phat le kana kap jin ahi. Hitichun kanu le kapan eidalhah ding phat le kanu le kapa kangai ji jeh chun kana kap jin ahi. Phat le nikho ahung chal jingin ken jong class B chan gei kahin sim pan tan ahi. Mi banga inchengte kahi jou lou jeh u chun kanu le kapan jong jing an nilhah an holnan genthei tah in jum le ja thoh in hinkho amang jing lhon in, abol nom lhon lou jong abol ji lhon tan. Adu tah khat neh ding achohna sangin, keima lekha simna a ding agel khoh ji lhon in, insunga gentheina tampi thoh in kahung cheng khom jing un ahi. Phat le nikho ache jingin kin jong lekha sim lenga pol thum kahin sim tan ahile, insung genthei val jeh chun aban kasimna thei ding sum angai tan, hinlah sum aum kit tapon ahi. Nikhat kapan kanu komin, Naosen nu, tuni kei tingsat in jou langa che ing kating, naosen lekha sim ban simsahna thei din kamu khamkham joh hitin, chule sum akimu khamkham jong chu naosen lekha chohna hon mang jing hite, achuti loule tu dinmun in lah sum holna ding lampi aum thei poi, ati tan ahile, kanu in jong pha asa tan. Kapa chu tingsat din akigong tan ahile, kani jipa kagang Hamlet ahung vah lut in, kapa toh chun tingsat din akigong khom lhon in an neh jouvin, tingsat din kapa teni jong avaikon doh kit lhon tan ahi. Hiche nikho chun kanu toh keini jong hon sunga muchi thena ding kasem lhon in ahile, sun kimdon ahin kani jipa kagang Hamlet chun kapa chu anung langa ahin poh in, kapa chu kaden ana vale tin aseiyin, kagangpa chun in gei ahin polut in ahile, kanun kapa teni amu phat in lungtija pumpum in adel lut tho in ahile, kapa chu tongdon thei louvin aum tan. Kanu jong alunggim val jing tan. Kagangpa adoh kit le, kagangpan jong, tuni tinggui kasat lai tah lhon a, phalou helou va dinna a kon hung lhoh a le kahin poh lhung tho ahitai. Lunggim val lhon hih in atin ahi. Ahile kagangpan jong hitia ahin sei phat na chun kanu jong ahaihu ahung nemdom tan ahi. Hichun kagangpa in jong kanu jah in, nangho ahithei thei nan hung kisesah tauvin, kei kaboi jep e atin, kagangpa chu apotdoh tan ahi. Kagangpa potdoh nungin kanu in jong kapa bench a lum chu avet le bench chu aneo jeh chun, kapa lup dan chu hahsa thim ahi jeh chun kanu in jong tollhang a pon aphapeh in kapa chu alupna a kon tol a lupsah ding agot le kapa tahsa let jeh chun kanun jong athambot pon. Kani lhon a kakitho lhon in, kanu chun kapa lu langsang adomin kin kapa keng langsang kadomin ahile kanu chun kapa luchang a maha thisan lonna khat chu ahin tham kha tan, kanu in jong avet le maha chu thingkeh a kijepna maha ahi ahin hedoh tan ahile, kanu jong akicha val jingin ati akithing den tan ahi. Kanu in jong kapa kisuhkhahna maha chu amu phat in kapa chu agana thei pen a doctor lou in akilhut loi lou le kapa jong damdoh jou talou ding ahet phat in kanu in jong, nagang kakou ding ahin, napa hi nangin ana umpin tin kanu chu kagang kou din alhaidoh tan ahi. Hinlah kanu in kagang agakou a chun kagangpa in a ana um pon. Kagangpa nu chun kanu jah in, jingkah langa najipa toh tingsat a ache chu ahung lhung naipoi antipeh tan ahi. Hichun kanu in jong kagangpa tingsat a ache ahung naipoi ti thu ajah a chun kagangpa lungthim phat lou jeh a insunga hichan gei thilsoh ahi ding chu ahin gingmo tan, hinlah kanu jong khongaitei thil ahilou jeh a chun kaveng sung uva pasal mi thum akithopi dingin ahin puijin, kapa chu doctor lou in a apui tauvin ahile kapa chu operation bol ding ngai ahi phat na chun ajan mama in hospital jon in aposuh tauvin ahi. Hospital sung kalhun un kanu le kei chu ngailutna beijin hospital sunga konin eidalha kit tauvin ahi. Chomkhat jouvin doctor ho ahung lut un operation bol dingin room sunga kapa chu atol lut tauvin ahile advance a sum pe ngai ahi jeh chun Kapa chu operation room a atollut vang un operation akibol naipon ahi. Doctor hon jong sum angah un kapa chu operation abol deh pouvin ahi. Doctor hon chomkhat seppi sum angah jou nung un jong kanu toh keini a kon angaichat u sum chu aumlou jeh a chun doctor hon jong imacha bolthei anei tapouvin kapa chu ngailut lungsetna beiyin amo vetho tauvin ahi. Kanun jong sum umlou jeh chun kapa operation bol dinga anganse pau doctor pa koma chun kanu agalut in kanu chun sum aneilou dan ho aseiyin agataotho tan ahi. Hinlah kanu kinepna banglouvin doctor pa chu anom tapon ahi. Hinlah kahlah a chun room sunga um kapa chu khatvei ahung kisat gin o chu kaga jan. Hitia minute 10 langpi doctor pa koma kanu mitlhi lungpuma akatoh athu a atao jing phat na chun doctor pa chun kanu umchan avet joulou phat in kapa chu operation bol dingin ahung nom tan. Kapa chu minute 20 jou hin operation abol pan tauvin ahi. Hinlah vangset umtah in kapa chu operation kibolna ding phat ana kilem val ahitah jeh chun kapa chu alungchanga thisan ana lut man tan operation akibol a thisan akilahdoh peh vangin kapa chu masanga bangin adamdoh jou tapon ahi. Kapa chu pungkal khat jouvin operation room a konin ahin puidoh un alu atompi un room choma ahin koidoh tauvin ahi. Kapa jong kho helouvin alum jingin ahi. Ni thum jou hin kapa jong kho ahin hedoh tan hinlah kapa chu houpi thei talouvin mingol hinkho amang tan kanun ahoupi jongle kapa chun kamcheng neokhat in jong adonbut ji tapon ahi. Kanun jong kapa chu alhuh ngol ahi dan ahin hedoh tan. Kapa umchan chu aven ahile alai in avalin akoijin akakhum tan ahi. Alangkhat a kanun kapa chu angol ahi ahet tah jeh a chun hospital sunga kiumpipi jongle akanlou ding ahi chu amu phat in in langa kapa chu kapuidoh lhun tan ahi. In kalhun lhun le nilhah in kanu in kakomin, Boi, jan an ding inei poi, chen lang nagangte in a nilhah jan an ding kathum tan, tin eihin sol tan ahi. Ken jong kanu sei bangin kagangte in a jan an ding kagathum tan ahile kagangte in mai a chun ting kisatsa tampi ana kiseh in ahi. In kagalut le kani ana umpon, kagangpa bou ana umin ahi. Ken jong kagangpa komin nilhah hon ding anchang kathum tan ahile kagangpa chun, Anchang aumpoi, gangchel in potdoh in, holna thei a kakihol tang em? Nangni nucha tohdoh sa jan an keiho koma aumpoi. Nakimu lel ding le tapsa a kikoi, jingkah bou hinkho kichoi in eitipeh tan ahi. Kei jong chapang cha kahi jeh chun kon einoise bol jongle hethei nailou chapang ngol thet kahi nalai jeh chun kagangpa in bukhing kidop in ati chu kipah tah in lhengkong neokhat in kahin kidop in inlam kahin jon tan ahi. Kei jong chomkhat jou hin kipah tah in bukhing chu in a kakidop lut tan ahile kanu chun kabukhing dop amu a chun kamai a kon akihei mangin amitlhi akithih tan ahi. Kanu chun kagangpa mibolna chu alung ana lheh jingin hinlah achapa keima chunga alunghanna vang eihetdohsah deh pon. Kei jong gilkel tah a um kahi jeh chun kanu chun eivou jang natpi in kabudop chu eisonsat peh in kei chu einehsah in aman vang anepon ahi. Hiche nijan chun kapa chu lupna chomkhat na a imu in kei chu kanu toh kalumkhom lhun in ahile jan a hin kanu chu imu thei talouvin ahung kapdoh jin hinlah kei het ding adeilou jeh chun akitim hamham jin hinlah insung genthei hahsatna ho ahin gelkhom ji teng kitim jou ji louvin ahung kinuhdoh liuliu jin. Jan khovah in kanu aka ahai phat le kapa ipi tinam tin athoudoh in agave jin, abang le nopna akon alunggel san val jeh chun akap jin. Hiti chun kei jong imu thei louvin kakhovah lhun tan ahi. Jan imu lou hela khovah kahi jeh chun kalel lheh jingin jingkah pung 5 vel hon kana imu lhu tan ahi. Hinlah kanu vang imu louvin akithoudoh in paipeh khat kipoh in kapa le kei chu eidalha lhun in ama apotdoh tan ahi. Kei jong jingkah gei thimin kahung kingkhang in hichun kakithoudoh in kapa kagavet le alupna a konin ana potdoh tan ahi. Kapa mel kamu lou phat in kei jong kalungdon man in vengsung dung ho holin kavah lele tan ahile kapa chu kaveng u ninglang a jonglha phung bul noi khat na ana imut kagamudoh tan ahi. Ken jong kapa lupna mun chu kanaiphei in kapa chu kakhut a ama dahbul chu katuh in keiman jong, He pa, hung thouvin, inlam jon tahite, kanun eina holmo lhun ding ahi, katin kapa chu akhut a kakai in inlang kahin chotpi tan ahi. In kalhun jou lhun phat in kapa chun akhut katuhpeh chu ahin sat lhah in lunghang tah in, Nang koi nahi ham, ipi nabol a ka in a hung a kakhut natoh a tha ding neigot ham, tin lunghang pumpum in kalol eimehpeh in, inbang toh chun eison beh in ahile kei jong kahailel tan, kamit in jong khomu Kamit in jong kho muchen talouvin, amal deh duh jing tan kapa chun, kalol ameh a bang toh eisot beh jeh chun kakeng in tol apha jou tapon. Kei lah haitan pai ding kahitan, kakisai sai jing vangin, kei din akanna um deh pon khatvei vang kakisat man tan ahi. Chutia thi dinga kaum laitah chun kanu insung ahung vahlut in kapan eibolna chu amu phat in, eihin dellut in kapa khut chu aloilhah peh tan ahile, hichun kei jong tol laija kahung khel tan, kanaptui ti kamit kang akileh liu jing in, chomkhat setpi kapdoh theilouvin kaum den tan ahi. Hichun kapa chun kanu chu ave in anuilih dihdih jing in, ave jin kapa chu insunga konin alhaidoh kit tan ahi. Hichun kanu in jong kei chu eiboipi in ahile, chomkhat jouvin kahung hainem thei tan ahile, kalel val jeh a chun kanu phei chunga chun kanim lha tan ahi. Kapa jong achapa kho helou kei sangin asasa ji ahah tan, alangkhat a kapa hitia um phat na chun ken jong lekhasim lam jong kanga tan ahi. Kapa mingol ahi phat in achangseh a in dalhah thei jong ahitapon ahi. Eimi genthei te dia tohlou holou a neh kiti chu ahithei pon. Hijeh chun nikhat hi alou theilouvin, in a kapa kadalha lhon in, kanu toh keini jong mi louvin neh lo dingin kavaikon doh lhon tan, sun nilhum in lou boh a kei kakichem in, kanu te ho chun nisa noiyin nilhum keiyin na atong nilhum kei un ahi. Nilhah natoh ngah phat ahi phat in inlam kahin jon tauvin ahile, kanu toh kanatohna lhon inei te chun jan an dingin ponvai a anchang eihin kipohsah uvin, kanu le kei jong gilkel tah in inlam kahin jon lhon tan, in kalhun hun le ka in u chu meijin ana kalha tan, in jouse chu meivam ana soh tan ahi. Ka in mun u chun kapa chule kagangpa le pasal gollhang phabep pi ana ding uvin ahi. Aumdan chu ka in u meijin ahin kah phat na chu gollhang phabep um ho le kagangpa chun meika chu ana phelmet got leu, ana phelmet joulou u chu ana hitan. Kapa mingol ahitah jeh chun keini nucha chu in neilou eiso kit lhon tan ahi. Thil umdan jouse kanun amudoh phat na chun tol a atou lhah in, amitlhi akitheh in akap den tan ahi. Hichun kani tehpi le tehpu ahungin kanu jah a, Boinu, idia kap nahim? Hung dingin tuni a kipat keiho koma naum lhon ding tai, ati lhon in, kanu chu alhem lhon in anah nah in, kagangte in langa din kanu chule kapa hin kabonun eipui phei tauvin ahi. Hiche nikho a kipat na chun kanu le keiho jong kanite kom belin kahung khosa pan tauvin, hapta ni sung chu kei themtona aum jingin ken jong masanga sangin nom kasa dom tan ahi. Hinlah hapta ni jouva kipat na chun kanopsahna jong kei din gentheina ahung kipan tan ahi, ajeh chu kani toh tehpi le tehpu chule kanu um jing laisen nom kasa jin, hinlah kanite ho umlou phat le kagangpa chun eibol genthei jin, kachana jouse alunglhaina pen umlouvin, alunghan phat le jal chunga tingpum ana kilah jin, eina jep jin, alungdam phat le kagangpa chun, kavoh hi nani le nanute ho koma koimacha koma naseidoh theilou ding ahi, naseidoh popo le in a kon kadeldoh ding, napa kabolna banga kabol ding nahi, tin eigihsal jin ahi. Hitichun kani chule kanu ahin, kagenthei thohna jouseu kaseidoh ngam pon, chapangcha kahi jing vang a chun kanite ho hetlouvin guhthimin kagenthei lheh jin ahi. Nikhat kapa jong in a konin keiho hetlou kah in ana potdoh kit tan, sunthip laiyin kapa chun khosung mi chapang khat thalei ding ahin go tan ahile, nilhah in haosapu in a ahungin, haosapu chun kapa thilbol ho ahung seiyin chule haosapu chun avela hitobang thilsoh ahung um kit popo le, kakhosung uva jong nachen theilou diu, kadeldoh diu nahi, tin lunghang tah le kithing liuvin ahung sei tan ahi. Haosapu potdoh jouvin apetpet na chun kagangpa ahung lunghangin, insunga chen agaladoh in, leitol a inmaiya thingphung noi a chun thihsao thimpi ajep lhumin, kapa chu chen a chun akhut akanpeh in, thingphung noi a chun kapa chu chen a agakan beh in, kagangpa chun, nang jeh a hitobang jumna le jachat kithoh thoh taponte, nathi jongle thi tang, tin chen a ahenna a kon kapa chu ahin dalha tan ahi. Kagangpa in jong kapa abolna chu, kei chapangcha kahi jing vangin kapa kibolna chu vejou louvin kakap tan ahi. Phat le nikho ahung che jingin nikhat kakho uva hin gamkai sung taokhomna nikho ahung hitan, kanu toh keini jong kajao lhon tan ahile, hiche taokhomna kin akimanna a chun upa khat jong ahung jaovin, hiche nia kipat a chun hichepa chun kanu chu adeichat ahile akilomin ave jingin ahi. Ni thum sung kin kibolna a ahung pa chun kin um sungin in a ahung jin kanu chu ahung jol jin ahi. Hinlah kanu in vang anoppeh pon, hichepa koma chun kanu chun hitin adonbut jin ahi. Kei jinei chanei kahitan, eingailu inlang neilungset jongle chun, na insunga nanu le napan kei eidei pouvin tin, nang jong jineisa nahitan, ipi dia lungset thu nasei ham, avel in seida jing tan tin kanu chun adonbut jin ahi. Hinlah hiche pasalpa chun kanu komin, kei hi tilai a chun kana genthei uvin, jing an jan an kihol thute kana hi jeh un, kajinu chun eina dalhah ahitai. Tun vang kaji potdoh jou nungin mi hetthei tah le ja um tah mi hausa kahung hitauve tin ale donbut jin ahi. Kanun jong, apha e, hinlah kicheng jongle hen kin, kachapa hi hinpui jongleng nangman nathisan a nacha ahilou jeh in nachapa banga nahin gel theilou ding ahi, atipeh tan ahi. Hinlah upapu vang anom pon, kanu komin, nachapa hi naumna inmun a hin umden tante, chuti jongle kacha hi thotho chule em tin aseitan ahile kanu jong aban ima seithei tapon ahi. Hinlah kanun achaina a adonbut chun, he o, ipi hile hung kigel nange, atipeh tan ahi. Chomkhat jouvin pasalpa jong apotdoh tan ahi. Janin kanu toh kalup lhun phatnin, kanu chun kei komin, Boi, hapta khat jouva pat kei mun choma sum lo a kachedoh ding ahin, nang nagangteh na nom ta ong Boi, eitin kanu chun eilungthim bol pan chu ahitan, hinlah kei dia kapena kanu ahi jeh chun ajou asei a eidai ding chun kagel thei pon ahi. Ni thum jouva hin taokhamna kin kiman jong ahung kichai kit tan, kanu jola hung jipa jong inlam kile talouvin kakhouva aumden tan ahi. Kanun asei banga chun hapta khat jouvin kanu hin von themkhat akigot in nilhah lang ahin kanu chun eipuidoh in, khopam langa eipuijin kanun eipuina a chun kagache tan ahile, khopam a chun kanu jola hung jipa chu ana umin ahi. Hichun kanu in jong kajah in, Boi, kei tua hi mun choma sum lo a kache ding ahitai. Nang kinungle inlang nanite in a ana um jing tang ong. Hoitah a eini chenna ding kahin sahdoh phat le nang puiya kahung ding ahi, atin ahi. Hinlah kei vang kanu thusei chu kanom pon, ken jong, He nu, neidalhah hih in, nachena jouse neipuiyin, ken nang kangai pen e he nu, kachanga ipi ti kamun jou ding ham, tin kakap tan ahile kanu chun abag a sum ahin ladoh in, Boi, kanao, hichea hin nehthei ana kichoh tang ong, kahung kile pai ding ahitai, atin ahile kanu jola hung jipa chun, Boipu, nanu in jong nang nangai chule em, ni thum joule kahung thah le kit ding ahitai, kinungle jing tan. Nanu toh keini jong kagei lhun tai, tin kanop le kadai in eidalha lhun tai. Kanun jong eidalhah phat na chun kanu ngaijin kakap tan. Kanu achena lampi chu nungche talouvin kadingin kave in kakap in, kamitlhi pumin molpang alep kei chu kave mang tan ahi. Hichun kei jong kanun asei bangin inlang kakinungle kit tan ahi. Phat le nikho ahung chal jingin kei jong kum 10 ho kahung lhing tan ahi. Nikhat kapa hi akihenna muna alupna a kon thoudoh thei talouvin alum tan ahi. Ken jong kapa chu kanaiphei in ahile kapa chu ahaihugin kajah a chun adammo ahi chu kahe tan ahi. Nilhah ahung hi phat in ken jong kagangpa komin kasei tan ahile kagangpan jong, athi jongle thi tante, limsah angaipoi, ati tan ahi. Kagangpa in hitia asei phat na chun kagangpa kichat jeh in ima seibe talouvin kathip tan ahi. Jan khang langa hin huipi gopi ahung kitho tan ahile kalupna a kon kahung kingkhang in ken jong inmaiya kapa um chu kave tan ahile kapa chun dam asah val jeh chun alupna a bora kipha chu akisil kamu tan, kei jong kalai ana val jingin ken kakisil pon chu kapa kagasilpeh tan ahile kagangpa in ahin hedoh kit in, ahung doh in kapa pon kasilpeh chu eilahpeh in, nang jong tuni lhah in pama nageh khovah ding ahi, tin kot eikam khum in ama akimut kit tan ahi. Hichun ken jong kapa chu bora kasilpeh in dam asah nalou din kachun lumlum in akoma kei jong imu louvin katou khovah den tan ahi. Phat le nikho ache jingin kagangpa in kapa chu an le tui jong apeji tapon ahi. Hitia kapa jong an le tui kisoh a aneh lou phat ni chun keiho hetlouvin ana dammo tan ahi. Nikhat kagangpa lou kona achedoh phat hin insunga um buhhing chu kasungsah in kapa neh din kagape tan ahile kapa chu hai talouvin ana um tan. Thodoh a an nehsah ding kati vang a chun akithodoh thei tapon. Aumdan hi kapa hi keiho hetlouva adammona asot toh ahile kajen lou jeh uva chu ana hai tan a ana thi dan chu ahitan, kei chapang ngol chun kahevah kit pon ahi. Hitia kathodoh got vanga kathodoh joulou phat na chun kapa chu athi ahi chu kahin hedoh tan ahile ken jong, He pa, hung thou vo, tin kahung kap tan ahile invela um ho chun eihin delut uvin, Kapa chu athi ahi ahetdoh phat un akenga chen kibupi ho chu asuhlhah peh un insunga kapa lungdamsa chu adamlut tauvin ahi. Hichun kagangpa chule kani te ho chu akou din, gollhang chapang mi ni asol uvin ahi. Hinlah chapangcha kahi vang a chun kajah dan in, mi kouva akisol ho thusei kajah dan a chun, kagangpa chu agakou leu, ana lunghang a, akithidoh chu kijensel a chula akiti nopsel dan ahi. Kei jong kapa lungdamsa koma chun katouvin kakap jingin, He pa, hung thouvin, kanu sum lo a che ahung lhung naipoi tin kakap tan ahile kei chun, kanu in eidalhah a, eiji neikhum chu kei chun kahet lou jeh a hitia chu kasei ahin. Hinlah kakoma tou nu le pa te ho chule gollhang ho chun, kanu akiji neidoh ahi ahet jeh u chun, khoi phalou kei thusei thucheng ho chu apohnat jeh u chun akap lou um pouvin ahi. Sanga kei hinkho chu kapa lungdamsa koma mitlhi puma katailou chu bolthei ding dang ima aum tapon ahi. Chomkhat jouvin kani le kagang te ho ahung vailhung tauvin, hinlah lainat a neocha jong umlouvin amit uva mitlhi vakhat jong ava pouvin ahi. Kagangpa chun houbung upa ho koma chun, kapa lungdamsa chu agana thei pena vuidoh ding tin aseiyin hijeh chun, nisa lhum ding kona hin kapa lungdamsa chu vuidoh din apoh uvin, nilhah khojin masangin avuidoh tauvin ahi. Khankho nunkho che dungjuiyin, jana lhamonna lenkhom akimangin, hichun kagangpa chu chomkhat houlimna mipi angsunga aneiyin, mipi angsunga chun kapa in eidalhah nau lhasetna thu le lunghempina thu tampi aseiyin hinlah, kagangpa in asei abol jouse chu semthu le bolthu ngense ahin, thu ijat in lhasetna le lunghempina sei jongle, nu le pa, pi le pu, houbung lamkai cheng koiman athusei athil jouse bolthu semthu ahi ahet jeh u chun kagangpa chunga alunglhai koima aum deh pon ahi. Jan lhamonna lenkhom jong ahung kichaiyin mipi kikhen a ahung umtan, kagangpa chunga lunglhai koima aumlou jeh chun ina jong koima tou nom louvin, houbung lamkai hon jong ama in che akijot un ahi. Kei jong jan khosot nungin kanu le kapa ngaiyin, lupna chunga kakap kap jing tan ahile kagangpa ahung lut in, najangchang nakapipi ham? Thipchet in kimun in, ka imut nasuboi e, nahung kah kajah kit le ina kon kapehdoh tho ding, suhna ding helouva kalha ding nahi chu ahung tin, ken jong kagangpa kakichat jeh chun kapdoh ngam talouvin kaum tan hinlah kanu le kapa kangai val jeh chun kaplou theilouvin kaum jin, kakah kit le kagangpa in ajah kit ding kichat jeh a chun kapdoh ngam louvin kakitim tim in ahile, kakah kana le kakitim tim nan kalel val in kana kap imu den tan ahi. Hitichun kanu le kapa ngaiyin hinkho genthei tah in kahin mang jingin, phat le nikho jong ahung chalin hapta khat jou, nikhat hi kani chun kakom in, Boi, tuni nagangpa hung vailhung vah ding ahin, bu matah in ana hon inlang, ana hon min vah tang ong, nagangpa hung lhung le gilkel val ding ahi. Kei lou kona che tange tin kani nu chun avaikondoh tan ahi. Sunin in ho kajut thengin, kani sei bangin matah in bu hon kakipan in hinlah kei chu bu hon theilou lai, bu bel kisan, dombut nailou kahin ahi. Me kahon masa in kahon min jouvin bu kahon kit in, heilhah ding kagot laitah hin, kadopna bel che chu ahung kipel in, kabu bel dop chu tolhangin akilih in, akipei longlong jing tan ahile bu jouse insunga athang lha jing tan ahi. Hiphat chun ken jong kikinno tah in kasutheng loiloi in, kasuhtheng jou phat na chun bu kathah hon kit tan ahile, achangseh sut kit tan, iti kasun vangin amin thei kit tapon. Neh thei ahilou ding phat kahet phat na chun, hitichun kamoh koi den tan, nilhah kani ahung vailhun kangah tho tan ahi. Nilhah in kani jong ahung vailhung tan hinlah, kagangpa vang ahung lhung naipon ahi. Kei chapang lunggel a chun kani hi lunghang intin, houset chu kine tei ding ahitai tin kakigel in ahi. Hinlah keima lunggel bang hitalouvin kani chu lunghang louvin, phun jong phun louvin bu athah ahon in, kahon set pen chu vo an khol nan agakoi tan ahile, kagangpa jong jukham pumpum in ahung lhung chet in, kagangpa chun kani komin, ipi lomlom nabol a, tua bu nahon bep ham tin akitom tan ahile kani nun jong, kei vaikon a kiche a bu hon dia kinganse pa duhdah lou jeh hichu la, abu hon neh thei san hilouva, tamtah kaboh lhah khu, gakivet tang atipeh tan ahile kagangpa jong alunghang tan. Tuni lhah hiche chapang hin eimai khah ding ahi, tin kagangpa chu kaumna room sunga ahung lut in, kasam in eiman in, kato eipeh peh in, room sunga chun athakhop khop in eipeh lele jing tan, ken jong na kasah val jeh a chun kakap kit tan ahile kagangpa chun, akap kit e, chapang chavai najah chalou ham tin, katuh khu kasam in eiman in, kamaichang bench tanan eineh in, inpam lama eipuidoh in, leitol a adung avai in eikichepna jing in, tuni lhah a kipat avel a ka insunga naum thei talou ding, nanu akiholdoh tang tin eivon nalai in, Phante ati phat in insunga alut in, kotpi akam in insung alut tan ahi. Kei jong kadeh pang kamai ho a thisan along lha ho chu kakithei in leitol a chun katouvin ahi. Alangkhat a kagangpa chun alungdam phat le kot hin hong in tin, eihin kou kit nante ti lung kagel in ahi. Hinlah kalunggel bang talouvin, hiche jan a kagangpa in asei chu, kei dia ama insunga kaumna chu achaina ahitai ti kahet phat in, jannu in suhna ding mun helouvin, sangga kahinkho chu gena touna ding vaimon kagangte in kahin dalhan kahung potdoh tan ahi. Suhna ding mun kahet lou phat in kanu in eidalhah ding kona eina puina khopam lang a chun kache in, kanu toh kakikhenna lhun koma nangboh lengphoi noi khat a chun kalum khovah tan ahi. Jan dam ahi kit le imut lhahna ding aum thei kit pon, hiche jan a chun kalup vangin, ka imut lha deh pon, jingkho ahung vah lhah lhah in kanun eidalhah a achena lampi chu kin jong kahin jui tan ahi. Hiti chun kanu chena lamlhong chu kahin jui jui tan ahile, sunkim nisesat hat laitah ahung hi phat na chun, kengchot ima but lou kahi jeh chun, kakeng keu in lamjot ahung hahsa kit tan, thingphung lim noi khat in kakichol in katou tan ahile, kanu le kapa kangai jeh chun katouna mun in kakap kit tan ahi. Kei jong katouna a kon in chun nisesat dai lang ahin, kahung kipandoh kit in lamlhong chu kahin jui pan kit tan ahile, kadang achah in kagil ahung kel kit tan ahi. Kin jong tui kahin ngaicha kit tan, gilkel dangchah thoh pumpum in lamlhong kahin jui jing in ahile, mun khat ahin tui lonna vakom kahin phapa tan, kin jong tui long chu kahin don tan ahile, kei din tha le jung panna ahung kibe jing tan, maban kahin jon kit tan ahi. Kei jong kahung in nilhah jan khojin ding kon gei jin, kahungna lampi kahin jot jing in ahile, kei jong kalel val jing tan hinlah, lel jeh le chol jeh na kichol thei ding kahi pon ahi, ajeh chu kachena lampi hi ju le va atam in, ganhing tijat um tahtah jong aum in, gamsa hang mihem that thei atam in ahi. Kei jong genthei tah in kengto toldoh liuvin, kahung hung le mun khat hin phaicham lou bu umna mun khat kahin phapa tan ahi. Hichun kei jong kakihinsona thei ahipou le ti lunggel nei pum in, lou bu chu kajon tan ahile, bu sunga chun koima ana um pon hinlah, meilhum ana kitu in ahi. Koima kamu lou phat na chun kei jong lou to louna a kalha lele in hinlah, alou neite kamel mu tapon, hiphat chun bu sunga chun kagilkel, kadangnouna ding gelnan neh ding kahin hol tan ahile, bu ching a chun chini kahin mudoh in kin jong kipah tah in mitlhi long pum in Pathen koma kipa thu kasei in, kasei jou chun chini chu kaki-om in kadon tan ahile, kalelna ho a kon katha akidodoh tan ahi. Kei jong katha akidodoh phat na chun chapang cha kahi jing vang in, kagilkel kadangchah thoh ho chu kagel le kalungthim in, kagilkel kadangchah thoh hi kapen a kachunnu ana um le, tuni achapa keiman gilkel dangchah kathohna jong um pon tin, sanggan gentheina hitobang hi kathoh lou hel ding ahi ti ho kahin geldoh in, apetpet in kalha aseh in, kapen a kanun lungsetna beihel a eidalhah chu lhasetnan kadim in kakap kit tan ahi. Hiche ni jan chun kanu chunga lhasetnan kadim in, jan choldo theilouvin kanu le kapa ngaijin kalhi kakitheh jijin, kakah kah nan kana kap imu lhu tan ahi. Jan kamang in, kakicholdona lou bu sunga chun kana imu in ahile, kapen a kanu in eihung mudoh in kajan mang a kanun kalupna mun a eimumo a chun, Boipu, kanao, idia hilai mun a nana lup ham, thoudoh in kahung lhung tai ven. Nang din von hoi tahtah kahin chohpeh e, hungin inlang che tahite tin, kadah bol in eikaithouvin ahile, kajan mang a kon kahung kingkhang in ahile, kajan mang chu atahtah thilsoh dan in kana gel in kakipah man in ahi, hinlah tahmel la hilouvin, jan mang kipana chomcha chu ana hitan ahi. Kajan mang ahi dan kahin hetdoh phat na chun kalai ana val jing in, kajalna bu sunga chun alhembi ding beijin kakap kit tan ahi. Hichun an nelou kahi jeh chun kagil ahung kel kit tan ahi. Hichun kanu toh in a kaum lai nikho ho kahin geldoh in, kanu kangaichat val jeh in hitin kahung lhaset pau tan ahi, He nu, nang toh hileng, sung gilkel nao bang kap lou ding he nu kaden, anai he nu tia kou ding kin kanei poi. He nu, hung leng o, lhaolha beh in, nasun sangga chunnu ngaijin he nu tin, kahin kou kou e tin, kakilhasetpi in, kakap kap jing tan, sangga kei din, kana jan kho soh tan, kamitlhi kakitheh hul thei tapon ahi. Phat chomkhat jouvin mitlhi pum in, kichol ding tin, kakilhim kit tan ahile, kengkeu a lamlhong saupi kahin jotna a kakengto adul lai ho chun, eihin hul kit tan ahile, na kasa val jing in, ka imu lha thei deh pon ahi. Jingkah kho ahung vah jouvin kalel val jeh chun, kho helouvin kana imu lha kit tan ahi. Jingkah nidan 10 vel dung hon kahung kithoudoh tan ahile, buh sunga chun upa khat ana umin ahi. Hiche upa pa chun mitbeh khat akibeh in, akivon a jong asmart lheh jingin ahi. Kei jong kalupna chunga kon katoudoh in, loupam lang chu kaven ahile, loupam koma chun car khat jong akingah kaga mun ahi. Hichun kalupna a kon kiphalam tah a kahung dindoh kigot le, hiche upa pa chun, Boipu, nang koi nahi a hiche loubuh a nana um ham, tin ahin dongin, keiman jong, He pu, kei kamin ahile Lenpu ahin, kachenna khosunga kona kanun eina dalhah jeh a kanu in eina dalhahna lampi kahin juijui le kalelval phat na hiche loubuh sunga kichat le tijat jeh a kana um kha ahi, kati tan ahi. Hichun upa pun jong, Ahile boi, napa hoija um ham, ahin ti kit in, keiman jong, He pu, kapa aum tapoi, kanu tabou kivah kai lhon in, tun kanu in eidalha kit tai, katin kakap lha kit tan ahi. Hichun upa pun jong, Boipu, ahile nanu itih le hung kile ding ham, ahin ti kit in, keiman jong, He pu, kanu in eidalhahna asot tai, ahung kinungle tapoi, katin kakap den tan ahi. Upa pun jong, Boipu, kap tahih in, nanu chun achapa adalhah ding chun, achapa ngai intin hung kinungle pai ding ahitai. In a kinungle kit in lang, in a ngah le chun hung pai tante, tin aseiyin, keiman jong, He pu, kin in kanei poi, kapa in eidalhah masang un ana ngol in, ka in u meijin ana hallha tan, kagangte in a um kahin, kagangpa in eilungset pon in a kon eihin nodoh phat na suhna ding kahet lou phat na kanun eidalhah nikho a achenna lamlhong kahin juijui ahitai, tin kapum in kaseipeh tan ahile, upa pu in jong insung umdan ho chu kasei jou chun kanu chu jithah nei ahi chu ahin gingmo tan, hichun upa pu in jong, Boipu, ipi hile napinu hung lhun ngah hitin, ama luikhuh langa tui thal din ache tan ahi. Chomkhat jouvin nupi khat buh jonin ahung in, kin jong kaga galmun ahi. Nupinu chu ahung lhun phat na chun kei eimu tan, hijeh chun alung adongin imacha jong seilouvin kei chu mitlha louhelin chomkhat seppi eiven hichun, nupinu chun ajipa luikhuh a tui thal dia che chu awsang tah in achuti koukou jing tan ahile, upa pu in jong buh lang jonin ahung kin tan ahi. Ajipa ahung lhun phat na chun nupinu in jong ajipa jah a chun, Ichapa lhun kamu e, gouneopa, tin seiding bolding helou khop in adinna a kon adilsuh in akap tan ahi. Hichun upa pu in jong ajinu dahbul chu aga thamin, Gouneonu, ichapa lhun leiset a gimgim thei nadalhan, amapa koma choldo din ache tai. Lhisoh tahin, ama hi anu hung lhun ngah a um ahibouve, atipeh tan ahi. Chomkhat jouvin nupinu chu kakoma ahung naiphei jin, Boi, koicha koinao nahi ham, idia hilai a um nahim? Nanu hoiya che ham, tin eidongin ahi. Hichun keiman jong, Hepi, kanun eidalhahna asot tai, tugei in ahung kile tapoi, kapa jong aum tapoi, tin thudang seibe louvin kathip tan ahi. Hichun nupinu in jong, Ahile boipu, napu le keiman nilhah lang le in gei nahung thah lhun nange, keini komin um ta ong, atin ahi. Hichun kin jong, Henge hepi, nasei bangin um nange, katin ahile nupinun jong, Boi, butui changchim ikihon diu chu, atin changchim ahin hon tan ahi. Phat achal jingin nilhah lang ahung hi phat in, nupinun jong, Boipu, hungin che taute, atin kahung kipatdoh tauvin, hichun nupinu chun, Boipu, nang in gei kahung thah ding chu, atin hinlah kin vang, Hepi, keiman in kanei poi, kagangpa koma um ji kahin, kagangpa in in a kon eihin deldoh ahitai, tin kakap tan ahi. Hichun nupinu in jong, Boi, nagangpa chun ahetthem lou hinte, kin ima jouse aphalamin bol nange, atin hichun kakho jon din kahung kipatdoh tauvin ahi. Pungkal 2 jouvin kakho kagalhung tauvin ahi. In kagalhun leu kagangpa chu in veranda in jukham pumin ana touvin ahi. Kei eimu phat na chun insunga alut in, chempong ahin kichoi din lunghang pumin, Ka in a kon kadeldoh nahi talou ham, idinga avela neikimusah kit ham? Avelin neikimusah kit tahih in kati hilou ham, tin achempong choi a chun satlih den ding eigo jingin ahi. Hichun mitlhi pumin akeng katoh in, He gang, neingaidam o. Kanu in hung kile tam tia kahung vil ahibouve, kapotdoh pai kit ding ahitai, tin mitlhi pumin kagangpa kengbul katoh in kakap tan ahi. Ahinlah kagangpa in vang, Koi sasa in nanei a nanu hung inte nati ham, tin akengbul katohna a konin kagangpa in eilhohdoh tho in ahi. Hichun car sunga tou nupinu chu ahungin kagangpa komin, O sopi, natu nacha kisan ngailu joulou nahim? Hiche chapang chun nasetna ding ipi suhkhel anei a, chutia chu mi nasuhgenthei ham? Ahung ti tan ahile kagangpa ahung kitom jah jingin, Nang koi nahi a ka insunga thunei nagot ham? Gangchel in kipotdoh in, napotdoh vah loule nang puma naneh tha ding ahi. Hiche anun bon lungsetna neilou hel khopma adalhah thei chapang chu keiin iti kacha katu a kasim ding ham? Gangchel in kipotdoh un, Apa kabolna banga kabol kah in potdoh lou in tin kagangpa chu alunghang jahjah jing tan ahi. Hichun nupinun kadah in eikai dingin kagangpa jah in hitin asei tan ahi, henge kache diu hitai hinlah thu khat naseipeh inge, hiche chapang hi tunia kipat kin kathisan a peng kachapa banga kisin ding ahitan, khonung le themmona kachung uva um theilou ding ahitai tin aseipeh tan ahi. Hichun kagangpa in jong, hiche chapang hi genthei ing kating, thi ding hijongleng katu kacha a kagel tah le e tin akihahsel jahjah jingin ahi. Hichun nupinu in jong, Boipu, kanao, hungin kile tau hite. Nanu keiman nathusei kana tahsan lou ahin hinlah tunin nakibolna le nagentheina chule nadinmun itobang ham kamit tah in kamuchen tai. Nagenthei thohna jouse kave jou poi, tunia kipat kei koma naum ding ahitai. Hungin kile tau hite tin nupinu chun car sunga eitousah in, keiho jong kahung kinungle tauvin ahi. Keiho jong in kalhun jou uvin nupinu chun kakisilna ding ho chule kakivon khel ding ho eisempeh in aman bu ahonin akisaboi jin ahi. Nilhah aneh jouvin katoukhom nauvin, upapu le nupinu chun hitin ahin seiyin ahi. Nupinu in jong, Boipu, Venboi, tunia kipat keini koma naum ding ahitai chule keini hi nanu le napa kahi ding ahitai. Kaseisei lhon nangai ding hichu o atin ahi. Hichun keiman jong henge katipeh in thildang vang neokhat jong kaseibe pon ahi. Hichun nupinu in jong, ahile Boipu, hungin lupna ding nasempeh ing kating, kichol tan, nalel val ding ahi tin room chom a kalupna ding eisempeh in kakichol doh tan ahi. Alangkhat a kagel le kaumna in nei teni hi jeep le car chule mihausa tah ahi lhonin hijeh chun chapangcha kahi jing vangin kakiphalam lheh jingin ahi. Phat le nikho ahung chal jingin lhakhat langpi ahung val tan hinlah kaumna teni hetlouvin guhthimin kanu le kapa ngaijin kakap jin chule amani jong kangamsung thei deh pon, chukit le henu hepa tin jong kamcheng khat in jong kakou kha pon ahi. Kum le lha nikho ahung chal jingin kei jong kaumna teni koma kahung umna jong kum khat lhing tan ahi. Nikhat hi kachang a room sunga kaum pet hin nupinu chun eihin kouvin kei jong kagache le nupinu chun, Boi, kakomin hung touvin tin akoma eitousah in ahi. Hichun nupinu in jong, Boipu, Boi, nanu le napa kei koma naumna jong kum khat lhing tan hinlah, ipi atile tuni kho chan geiya khatvei beh hijongle nakamcheng a henu hepa tia jong neikou lhon a um khapoi tin eidong tan ahi. Hitia ahin sei phat na chun kakiphalam val in, Henu, neingaidam lhon in tua pat leiset chunga kei dia nu le pa mantam pen chu nei lhon ding ahitai katin ngaidam kathum tan ahile, kanu in jong, Boi, kangaidam sa nahitai. Hungin thil khat kavetsah ding nahi tin kanu chun room khat lang chabi kam chu ahongin room sunga chun eipuilut tan ahi. Room sunga chun kichepna ding ajat jat aumin chule in gou manlu tahtah jong aumin ahi. Hichun kanu chun table khat ahung doh in lim khat ahin ladoh in eivetsah tan ahi. Ken jong kavet le hiche lim chu keima lim le mel toh akikhetna aumpon ahi. Hichun kanu in jong lim chu eivetsah in hitin ahin sei tan ahi. Boi, hiche lim hi ven. Nanu keima thisan a peng kachapa chu ahi. Nikhat napa toh kathum uva bazar kai dinga kache nauvin, vangset umtah in lampi a accident katoh un, kachapa hin leiset a ahinkho achan ding itna jal in hospital a kana puijin adamdoh ding kinemin kana boipi jingun lungdon meipi hospital sunga ajing lheh jingin ahi. Hinlah khankho toh louvin eihin dalha lhon tan ahi tin kanu chun aseiyin amitlhi akithin ahi. Hichun keiman jong, tunia nachapa kei kaum tai, tunia kipat kalsosah talou ding ahitai tin kaseiyin ahile kanu jong kipah lheh jingin ahi. Kum le lha ahung che jingin kum bul ahung lhung kit tan, hijeh chun kanu le kapan jong lekha sim din phaitol a lekha eisimsah lhonin boarding a eikoi lhon tan ahi. Phat le nikho ahung chal jing toh gomin kei jong boarding kaumna lhakhat langpi ana lhing tan ahi. Ahile nikhat assembly kabol pet un, school gate na konin nungah chapang khat ahung lut in assembly kabolnau a chun ama jong ahung kigol tha in ahi. Hiche numei chapang nu chu kamu nia kipat in asangkhol chu kavet na chun kei tobang a mi vaicha insung genthei te ahi ding chu kahedoh pai jingin ahi. Ajeh chu hiche numei chapang nun asangkhol chu aloi agol ho sangkhol kang ahin, ama sangkhol uniform chu white color jong ahipon alui lheh jingin ahi. Hiche jeh a chu kahetdoh pai jing ahi. Hiti chun ken jong kanu le kapa chule kahinkho chesa ho kageldoh ji teng, loi le gol le pai lah thu umlouvin aguh in kana kap jin ahi. Nikho ache jingin niseh in hiche numei chapang nu chu vaigei tah in school ahung jin ahi. Abang le ahung vaigei jeh in ana thoh jin, keima mitmu din lungset um kasa mama jingin ahi. Nikhat half break ahung hi phat in kei jong garden sunga kache tan ahile pasal mi thum hin Hiche chapangnun ahin kipoh bu chun ana lah peh un. A eng eng in ana dai jun chapangnun jong kap pum in, He u te ho, lungset tah in ka thil chu neipeh un. Insung genthei te kahi jeh un an le tui jong ne man louva school hung ji kahin, lungset tah in nei nungpeh uvin tia ka taotho ahi, tin aboh khup jah jah jingin ahi. Hinlah chapangnun aha sei chan in pasal mi thum ho jong akhoh cheh cheh jo tauvin ahi. Hiphat chun ken jong ka chena in chapangnu chu ka kai dingin pasal mi thum hon alah peh u bu chun chu ka thum tan ahile anom tapouvin. Ajonnan kahung kidel tauvin ahile, kei chu mi thum in anei thatna chu kei changseh din jo theilou ahi jeh chun pasal mi thum ho chun kichepnan eimang tauvin ahile hichun chapang numeinu chu alhai doh in school neipa koma aga hetsah tan ahile school neipa jong ahungin ka li uvin office a eipui lut un. Thudoh einei phat un thu umdan jouse ka sei phat na chun school neipan apet pet in pasal mi thum ho chu school a konin adeldoh tan ahi. Hichun ka bon un office a kon kahung potdoh un ken jong hiche chapangnu jong chu don talouvin ka room ka jon got tan ahile hiche pasal mi thum ho chun eihin kou uvin kei jong ka kinunghei in ahile alah uva alen pen pa chun akhut chal eitun khum ka ga mun ahi. Hichun kei jong thipbeh in classroom ka lut tan ahi. Ani lhah jan boarding a um chengin devotion ka nei chai phat un ka kisuhkhah na ho chu ka loi ho mi khat ka kijensah tan ahi. Jingkho ahung vah in hiche chapang numeinu chu assembly ka bol pet in alim le amel ka mu tapon ken jong itile ahung ding ham tin gate lang chu ka ve jingin hinlah ahung ka mu tapon ahi. Aumdan hi hiche nia chu matah a school hung lhung hi dan ahi. Ken jong assembly ka bol jai phat un aloi ho lah a room alut got chu kahin mudoh tan ahi. Sun half break jou hin hiche numei chapangnu chu ka komin ahungin kipa thu ahung seiyin hitin ahin seiyin ahi. He u, jan hi a chu nang umlou hile chun eivoh nalai diu ahi, chule hitia eibol nau chu jan niseh ahipoi. Phatseh tobanga eibol genthei jiu ahi. Nang jal a school neipan anodoh ahitan tun vang nang jal in eisugenthei ding ka nei tapoi. Ka kipah vale he u tin aseiyin ahi. Hichun keiman jong nao, ahile na min ipi ham kati tan ahile chapangnu in jong, He u, kei min Pahhoi tin ka nun eikou ji e, ahile nang min ipi ham he u ahin tin keiman jong, Nao, kei min hi ahile ka nun Seiboi tin eikou ji e tin ka seipeh tan ahi. Hiche nikho a kipat na chun Pahhoi toh loi le gol in ka kivop ji lhon in sun teng garden sunga ka tou ji lhon in ka kihoulim ji lhon teng ken Pahhoi insung umdan ho ka dong ji in hinlah ka komin ama insung umdan thu asei nom ji pon. Thudang sei jo hite ati jin insung thu ka doh popo le asomai amel put dan akikhel jin ahi. Hiti chun niseh le Pahhoi toh kahung kigol ngai lhon na jong lhani langpi ache tan aman jong a upa bangin eigel in eingailu in eilungset in ken jong penpi ka naonu bangin ka ngailu in ka lungset lheh jingin ahi. Nikhat garden sunga ka touna lhon in Pahhoi in ka komin aseiyin, He u, nang toh ka kihetna a kivop ma pat in ka lung among in niseh le nangma mel mu nom in ka um jin, na mel ka mu teng le ka upa mel ka mu bangin ka mu jin ka kipah jin. Nei ngailut nei khoto nau hi genthei kia din aman tam e he u atin ahi. Keiman jong nao, Pahhoi, ahile thu khat ka doh nom e hinlah na im theilou hel ding hi chu o katin ahile Pahhoi in jong, Hinge he u, ipi thu ham seiyin atin. Keiman jong, Nao ven, i kihetona le i kivopna jong asot tan hinlah na koma insung thu ka doh phat le na seinom louna ajeh ipi mongmong um ham, na gel thei ding le tunia nei seipeh ding ahi tin ka sei tan ahi. Hitia ka doh phat na chun Pahhoi jong imadang seilouvin thipchet in amaisu amolha tan, akun lhah in akihei mang tan ahi. Hichun ken jong nao, idia hitia chu um jing nahim, hung kihei jin, kei lam hin ven tin amai chu kei langa ka ga kai nai le Pahhoi chun amitlhi ana kitheh in ana kap tan ahi. Ken jong nao, idia na kap ham, kei jong insung genthei te kahin, hiche na sei man a ken nang ka musit le ka noise na ding lampi aumpoi, ka thudoh ahi. Na seilou ding ahile tunia kipat eini i kigol ngaina jong tan ding ahitai. Na seinom lou ahile khoh poi, hungin school sunga lut ta hite tin kahung dohpi kigot le Pahhoi in jong he u, nei ngaidam in ka seipeh ding nahi, touvin tin eitousah in hichun Pahhoi in jong amitlhi akitheh hul in hitin ahin sei tan ahi. He u, keiho insung thu hi ka gel jongle ka poh jou lou ahi, chule insung thu umdan hi keiman jong kaha hetchen lou ahin hinlah ka nun eiseipeh bangin aseipeh nange. Kei hi ka neo laijin ka pen a ka nu chun eina thisan in, gim le genthei hesoh thoh louna Pathen in asem gam nom a amapa koma choldo din ana che in eidalha tan ahi. Ka nun eidalha a kipat na chun ka pa chule ka pi le ka pu, keiho mi li chu kahung kivah un, ka pan jong kei hinkho semdohna tei ding angai jal in ka pi le ka pu koma kipah hoi hinkho semdoh thei ding mi khat insunga kahin pui ngap ding tam tin, kapa chun kapi le kapu koma ana seiyin, kapa thusei chu kapi le kapu jong ana nomin kapan jong kapi le kapu anopna bangin ji thah ahin nei kit tan ahile kapi le kapu chun ana deipon, kapi le kapu lungthim phatlou jeh in kapa in jong kanu chu ahin mu nom tapon, kapa le kanu phaseh in ahung kina jing lhon tan. Kapan jong kapi le kapu lungthim phatlouna ho chu ana tahsan jeh in ju ahin donin, ahung kingolsah in, asun jan in jukham jungol vei in hinkho ahin mang tan ahile, kum 2 jouvin cancer natna ahin neijin, ahung dammo tan, jen ding kati leu insunga hausatna jouse kapan ju donna a achai phat na chun ajenna ding jong sum aum tapon hinlah, insung thil le lo ho kajoh un kapa chu kahin jen in hinlah, damdoh jou talouvin ana bei tan ahi. Kapa athi jou nungin kapi le kapun kanu chu in a konin ana nodoh in hinlah ken kanu kalungset jeh chun guhthim in kapi le kapu hetlouvin kanu nung kahin jui a, tua hi kanu toh keini hi in sedeh duh khat na kacheng lhon in kanun hon lei abol in, anche louhing abol in ajoh jin amu khamkham a kei lekha eisimsah ahi, tin Pahhoi in insung thu ahin sei tan ahi. Hitia Pahhoi in jong amaho insung thusim ahin sei a chun ken jong kaneo lai hinkho ho toh kahin gelkhop le kalai in aval in kei jong kitim jou louvin kana lhisoh tan ahi. Hichun half break ahung kichai in keini jong room kajon kit lhon tan ahi. Pahhoi thusei ho chu kalungthim in kagel jingin Pahhoi in kanu thah ati chu kei pen a kachunnu chu ana hikha tale ti ho kahin gel jin, abang le Pahhoi hi kanaonu ana hikha tadem ti pou kahin gel ji tengle dipdam nan kadim jin ahi. Phat le nikho ahung chal jingin Pahhoi toh keini kingailutna jong asang cheh cheh tan. Kum lhun ding kon final exam ahung nai tan chule thinglhang a natong ho din jong natoh thei jouse ahung kichai tan. Sumdonna ding jong ahung hahsa thim tan ahi. Nikhat final exam ding kon ahin, nidang ngaina bangin Pahhoi toh katou khom kit lhon tan ahile, Pahhoi in jong kakomin, He u, tuchung final exam kabol thei lou ding ahitai, tin eiseipeh in ahi. Keiman jong, Nao, idia em nabol thei lou ding ahi, kati le, ken sum le pai nangaitopi nange, tin kaseipeh tan ahile Pahhoi chun, He u, kei ding gelkhoh jong angaipoi, keima chaga mi genthei, nei khotona jong aval mong mong tai, tin anom tapon ahi. Pahhoi in hitia eisei phat na chun, ada phat na chun kalung ahung hang jah jingin, ken kanao banga kangailut, kalungsetna hi chu ipi dia nakiphat lam ham, tin kalunghang tan ahile, Pahhoi in jong, He u, lunghang tahih o, nei ngaidam in, nanaonu hi chapang akihi jeh a seilou din tingcheng le gellou din tingcheng kigel ji atahi o, he u, lunghang tahih o, tin ahin seiyin, hichun kanui khom pai kit lhon tan ahi. Nikhat Pahhoi in jong kakomin, He u, Sunday nikho le keiho in a nahung ding hi chu o, kanun jong kamu nom e nang chu ati e, tin aseiyin ahi. Keiman jong, Nao, ken nangho in kihelouva kakah ti le, He u, keiman nahung pui nange he u, atin. Pahhoi in asei bangin Sunday nikho in kaumna boarding a ahungin school neipa komin ahung seiyin, Pahhoi toh keini jong amaho in kajon lhon tai. Pahhoi te in kaga lhun lhon le in jong chu asedeh duh jingin, hinlah insung kaga lut lhon chun insung chu atheng setset in, thil le lo um jouse jong akitup chetchet in, insunga chun Pahhoi nu chu ana umin, Pahhoi nu chu room sunga kon ahung potdoh in ahile, gelphah lou helin Pahhoi nu chu kei a dinga kapen lah kachunnu chu ana hitan ahi. Hichun kalai in avalin kanu kamu a chun kitim jou louvin, toilet che bang kisan guhthimin kakap chimset in kahung doh kit in insung kaga lut tan ahi. Hinlah ken kachunnu kanu ahi chu kahepai jin, hinlah kanu in vang achapa kahi lam ana hetapon ahi. Hiche nikho a kipat a chun Pahhoi hi kanaonu ahi jeh chun kalungset lheh jingin ahi. Phat le nikho ache jingin kum lhun kon final exam anai tan, hijeh chun Pahhoi komin hitin kasei tai. Nikhat school a kakivop lhon chun, Nao Pahhoi, tuchung exam hi asang pen a nahung hi popo le nadeitah thil khat kachohpeh ding ahi, tin kasei tan ahile, Pahhoi in jong, He u, nasei chu kakipah lheh jinge, hijongle ka insung genthei dan namu soh kei, nahet soh kei ahin, tuchung final exam hi bol talou din kakigel lha tai, ajeh chu kanu jong tulai tah hin ahadammo lheh jinge, tin aseiyin, lungnommo tah in aum tan ahi. Pahhoi alungnopmo dan le akipa jou louna chu kamit tah in kamu a chun, kapenpi kanaonu thusei in kagelin, guhthimin kalhi alungdoh in, hinlah Pahhoi vang kahetsah deh pon ahi. Hichun keiman jong, Nao Pahhoi, tuchung exam nabol lou le na u kei in jong exam kabol talou ding ahitai, tin kaga lungvet jing le, Pahhoi in jong, He u, hiti chu nagel le kei jeh a exam nabol lou ding ahile exam nabol lou ding kanom poi, kanom poi, ahin tin. Hijeh chun ka exam bol theina dingin hung kigong nange he u. Hinlah kei vang kakitahsan jou poi tin, akisong lel lheh jingin ahi. Hichun keiman jong nao, kalungthim vet nahi bouve, nu keima vang nei ngailu in nei lungset lheh jingin ahi ti kamuchen tai. Ven, lungkham hih in final exam nabol theina din kin nangaitopi nange katipeh tan ahile Pahhoi jong akipa dandan chu kalungset lheh jingin ahi. Hichun Pahhoi in jong, he u, neina lungvet dan hi chu na, mi lungvet dan nathem e he u eitin, hichun Pahhoi jong athipbeh in hitin ahin seitan ahi. He u, kum hung lhung le nang jong nakholang uva che tan natin, chuteng chule tunia nanaonu hi neihin haimil tan nate hinlah, neigeldoh nama jongle chun, keini nucha mi genthei te kahi jeh un, kum kit lang le lekha kasim thei ding jong katahsan tapoi. Chunikho teng chule he u, nang ngaijin hinkho hin mang jing ing kating, dei banga jong ikimuto kit talou ding, hiche nikho hung lhun ding ho kagel le, kap lou thei kahipoi tin kanao Pahhoi chu akap tan ahi. Hichun keiman jong nao kap tahin, tahsa in hung kikhen jong leu hen, lungthim in vang nang bou nahin gel intin, haimil ni um dih ponte chule itih chan hijongle, kadalhah louhel ding nahi katipeh in kalhem lungmong tan ahile, Pahhoi chun he u, kahin ngai vale eitin eikoi jingin ahile, ka classmate ho pasal khat in Pahhoi toh kakiangkoi chu ana mudoh in ka school neipa komin ana seidoh tan ahi. Nilhah school kai kikhen jou hin Pahhoi chu gathah ding kakigot na chun, school neipa ahungin napotdoh theilou ding ahi eitipeh tan ahi. Hichun kin jong Pahhoi komin, tuni nilhah boarding a um hon boina khat kanei uvin, jing nilhah apat nahung thah tange, na Pahhoi katile Pahhoi jong kiphalam tah in he u akhoh poi je, in jong agamla deh poi tin, mangpha kakithot lhon in Pahhoi achangin kasol tan ahi. Nilhah an neh jouvin, boarding a um jousen devotion kanei un, kanei jou un. Kaloi le paite jouse lah a ka warden pau masangin school neipa chun, aning langkhat a eidinsah in hitin eihoupi tan ahi. Boipu, kadoh nom khat aum jeh a kadindohsah nahin, kadoh jouse hi imlouva atheng thenga nasei ding ahi, eitin keiman jong, henge sir, ipi thu ham kati tan ahi. School neipa in jong, tunia garden sunga nakikoitopi nu chu koi ham, nakilungsetpi nu ham ahin tin keiman jong sir, ama chu kanaonu Pahhoi ahibouve. Ucha kahi hunin kalungset jeh a kakikoito kahi lhon bouve tin kasei tan ahile, school neipa ahung lunghang jah jingin Boipu, ipi dinga najou a neihoupi ham, nakilungsetpi lou toh hiti chun kiangkoito thei pon nate ati tan ahi. Hichun ka warden pauvin thu ahin het phat na chun ama jong alunghang tan. Heiha Boipu, kin chapang phatah kana gel le nang hi kagel lou lam beh a kisa nahi ham tin, tingpum ahin ladoh in jep ding eigot tan ahi. Hitia jep jing ding eigot phat na chun kin jong school neipa koma ka warden pa komin hitin kasei tan ahi. Sir, kajou kasei ahi a jep ding neiti lhon ahi jongle, neijep lhon masangin thu khat kasei nom aumin, hichu neiseisah thei lhon ding ham tin katao tan ahi. Hichun school neipa le ka warden pau anom tan ahi. Hichun kin jong, sir, Pahhoi khu ipi ti kanao hi ham kasei ding jeh in, nachung lhun a kakipah e. Kei kapa hi insunga din, chapa chang khat penpi nao numei khat sehseh nei ahin, kapa hin ji ahin nei jouvin, kanu inkote hin kapa ana deipeh pouvin hijeh chun, kapa le kanu hi kapute insunga jong ana lutsah pouvin ahi. Hiche phat chun thinglhang a kachennau mun a kahung kichondoh tauvin, ucha hina jalin kapa in jong kani jong aumkhompi in, chomkhat jouvin kachennau kho a chun kani in jong ji ahin nei tan ahi. Hiche jou a kipat na chun insunga kitomona ahung lhung pan tan ahi, tin ka insung thusim jouse le Pahhoi kanaonu ahi dan kahin seidoh jou phat in kei jong kap pumin kana umin ahi. Ka umkhompi kaloi kagol jouse akap lou koima aumpon ahi. Hichun, thu ima jouse kahin seidoh a chun ka warden pau ahung naijin, eikoijin akap liu jingin ahi. Hichun kin jong ka warden pau kom le ka school neipa komin, Pahhoi khu kanaonu hijongle, kanaonu ahi vang lungset tah in ahetdohsah ding kanom pon ahi tin jong katao tan ahile, kaloi kagol jouse jong anom soh kei un, ka school neipa le ka warden pau jong anom tan ahi. Jingkho hung vah in kei din Pahhoi toh kivop jong ahung nom tan. Nilhah school kai kikhen seh le kaga thah jing tan ahi. Langkhat na kanu mel kamu nom jong ahi nan hijongle kei jong kalep che ji ahi, ajeh chu boarding a um chu ahahsa lheh jingin, on ti umlou, chuni kikah a, asun ajan a darme havai hop hop jong chu chim aum jeh a kanu le Pahhoi koma kache tengle an kaneh ji ahi jeh jong ahi. Phat ahung che jingin kum lhung final exam ahung nai tan, kin jong kanu le kapa komin sum kangaichatna thu kathot tan ahile, kasei jat sanga tamjo kimanchahna ding eihin thotpeh tauvin ahi. Hichun kanaopa hoi exam bolna a angaichat sum jong katohpeh in damna anei le Pahhoi in jong exam abol thei ding ahitan ahi. Alangkhat a Pahhoi vang imacha kahetsah naipon ahi. Phat ache jingin final exam din Pahhoi jong kakigotsah in ken jong lekha phatechan kasimin, lolhinna din tomngai tah le thohhah tah in hinkho kamang tan ahi. Final exam kipat nikho lhin ni in jong Pahhoi koma oja hon sum thu imacha thu aseipoh aum tapon ahi. Hijeh chun kanao Pahhoi chu alungdong in ahi. Pahhoi toh kadin din lhun le school neipa in kanao Pahhoi chu ahin kouvin ahile, Pahhoi in jong kakomin he u tin aseidoh nomlou vangin akisung lel lheh jingin hijongle school neipa chun kanao Pahhoi komin tuchung final exam hi free a nabol ding ahitai, ajeh chu ol a nahin het ding ahi, chenlang admit card kakilah tan tipeh tan ahile kanao Pahhoi lunggel toh ana kitoh lou dan ahitai. Ajeh chu kanao Pahhoi chun kakoma asei nomlou vangin tuni vang sum jeh a exam bol louvin inlang kakinungle ding ahitai tia ana kigel dan ahin, hinla agel sanga kipana joh ahitan ahi. Phat ache jingin kanao Pahhoi toh damsel in exam ho kahin chai lhun tan ahi. Pahhoi in nikhat hi kakomin he u, henu in khatvei hijongle an nehkhomna neikhom hite tin aseiyin, tuni le hung o tin aseiyin ahi. Kei chun kiphat lam bang kaga bol in ahivang a chun kanu le Pahhoi koma bou chu kalungthim a um ahi. Hichun school neipa komin kanu le Pahhoi kin gon thu kasei le school neipa chun mi vangpha nahi e boipu tin, jing nilhah tengle boarding a um jouse nehkhom ibol diu ahi tin phalna eipe tan ahi. Kei jong phalna kamu phat in kakipah lheh jingin ahi. Hichun Pahhoi toh amaho in langa din kache lhun tan ahi. In kalhun lhun in kanu vang ana um pon ahi. Kanu mel kamu lou phat in Pahhoi komin henu hoiya um ham tia kadoh le, henu bazar a um e, ahung tengle sa hin choh inte atin ahile, kei jong kalunggel ol dom in ahi. Pahhoi in in ho asutheng in chomkhat jouvin bu ahon in, akoma kei eitousah in, ama akisaboi cheng jingin ahile, kanu ahung lhung tan ahi. Kanu ahung lhun lhun a chun, alu a me kohpi joh lhah lou themkhat ahin poh chu kamu in ken jong kadop lhah pet ahile, kanu chun, Boi, nang jong nana um ham? Ken jong, Henge henu, kana um e, tin kadonbut in ahi. Kanu chun, Boi, apha e, kipa um e, nana um le tuni sa kahin choh in, hiche hi ineh khom diu ahi, tin kanu chun kichol man louvin sa ahin choh chu asemin ahon tan ahi. Nilhah jan an kaneh dun kon un kanu chun insunga maicham asemin ahoulim tan ahi. Kanu in jong, Boi, nanao Pahhoi le kei nei ngailut lhon dan hi, lethuh ding ti lhon jongleng lethuh jou lhon ponge, lethuh jou lhon hita jongleng nanaonu in ahin gel a, akipana jal a hiche ankong hi kipana jal a kasempeh nahi, vasen in nei inlang, nang jong kipana nei tang ong, tin kipa thu aseiyin nanaonu hi iti chan hijongle hin sumil hih beh in atin ahi. Kanun hitia ahin sei a chun kanao Pahhoi thilgon ahi chu kahe in kalungthim in kanao Pahhoi vang achingin alunggel ji e. Alunggel them in chujongle ken vang kanaonu hi iti chan hijongle kakithopi na thei chan a kakithopi ding ahi tin kakilunggel tan ahi. Maicham kichai jouvin an kaneh khom uvin kaneh jou phat un lhum mei ka-oi khom un kakihoulim leu kanao Pahhoi chun kanu komin, Henu, thusim neiseipeh o, tin ahin seiyin ahile kanu chun, Che ro, nungah tah chapang dan a thusim nati ji, atin ahile kanao Pahhoi chun, Ka u toh kangai ding chu la, ati tan ahile kanu chun, Ahile na u toh nangai dingin thusim khat hin sei inge na, ati tan ahi. Kanu chun, Ngailhun in boi, atin ahi. Masang lai hin nupa insung genthei tah in cheng khosa nupa ni ana um in ahi. Amani nupa genthei dan chu aji bei in ana genthei lhon in ahi. Amani nupa chun cha pasal khat nei lhon in ahi, atin ahile kanao Pahhoi chun, Henu, thusim chu angaimo toh tave, ahin tile kanui hung jat val jeh a chun kanu chun ajop paipai kit tan ahi. Achapa lhon chu in a school akaisah ji lhon in amani nupa chun niseh le pohsui din agam alei in sum alo ji lhon in nilhah phat le khojin nung le nilhah an kihon thu in hiti chun genthei tah in ahung in cheng uvin ahile phat chomkhat jouvin chapangpa apa chu vangset jin ahung thi tan ahi, tia kanu in ahin sei a chun kanao Pahhoi chu kavet le kanu thusim sei chu mitdul pilpil in angaito avetna kop in ahi. Hichun chapangpa apa thi jouvin anu toh amani bou ahung kivah pan tan. Ajipa thi jouva kipat a chun amani nucha chu khosunga koiman lungset achang lhon pon ahi. Amani nucha jong agenthei lhon val phat a chun achapa school jong akaisah talouvin, achapa kipuiyin mi louva agenthei tah in niseh le an neh ding kilo thu in lou gamlha tahtah in akipui jin, nilhum keikei in na atohpi jin, alou natohna te in jong tampi peh ding jong asungsil jiuvin, tampi jong ape ji pouvin, amani nucha jong genthei tah in ahung chengkhom lhon in ahi. Phat ahung che chen ahile chapangpa nu chun joldang ahin sai tan ahi. Chapangpan jong anu in joldang asai ahetdoh phat in, jan khat hi anu toh alup lhon phat in chapangpa chun anu komin, He nu, neidalha hih in he nu, ken nang bou kangai pen e, tin akap tan ahi. Hichun anu in jong achapa komin, Boi, nadalha ponge, ken jong nang bou kangai pen e, tin achapa alhembi tan ahi. Hichun phat ahung che chen ahile chapangpa anun akingaipi pa chun chapangpa anu chu kichenpi din ahin jol tan ahile, hiche nijan chun chapangpa anu chun hitin lung ahin gel tan ahi. Kachapa hi dalha ing kating hileng, genthei in um nante hijongle, kadalhah lou le idih chan hijongle, kanopsahna ding kinungle doh tapon tin, kaji in la eidalha tan, kachapa lungset lheh jongleng kanopsahna ding kihol mai tange, tin lung ahin gel tan ahi. Ajing nikho in ajol a hung jipa Dongumpa koma chun, Nilhah jan kachapa imut nung le hung jing tan, damsung a din nahin jui hin tange, tin kitepna anei lhon tan ahi. Ajing nilhah a jan a achapa alhim imu in, achapa alhim imut jou phat in, achapa chu lungsetna beihel in adalha tan ahi. Jingkho ahung vah in achapa chu alupna a kon ahung thoudoh in ahile anu amu tapon ahi. Anu amu lou phat na chun nidang a jingkah neh ding hol a che dan in agel in, kotphung bul a chapangpa chu atouvin, anu hung ding chu angah tan ahi. Hinlah chapangpa kinepna bang louvin anu chu ahung tapon, hichun anu le ama dia hinkho a din kikhenna nikho ahitan ahi. Hichun nupinu jong acha asunga peng athisan a ahin vop chapang chu ngailutna le lungsetna beihel in ahin dalha in, jidang aneina te in a chun ahung cheng lhon tan ahi. Phat ache jengin hiche nupinu alhunna insung a chun nop ahin sa tan ahi. Nop ahin sah phat in masanga agentheina ho jong ahin haimil thei tan, achapa angaina jong aoldom tan ahi. Hinlah chomlou kah in anopsahna jouse hinkho gentheina ahung hitan ahi. Alhunna insunga tehpi le tehpu lungthim phatlouna a kon ajipa toh ahung kitohmo pan tan ahile ajipa chun alungnatpi jeh in ahung kingolsah in, nungah ahin hel pan tan, phatseh le ajinu chu avo jing in, na in a kinungle tan tin ana sugenthei lheh jing tan ahi. Nikho ijat che henlang hijongle nupinu din nopna um deh tapon ahile nupinu jong ahung kisih tan ahi. Nupinu ahung kisih phat in masanga achapa lungset le ngailutna bei a ana dalhah chu ahung kisih tan ahi. Hichun nupinu jong ahung kingaito kit tan ahile, alutna insunga jong nopna atoh lou ding akihet phat in, nupinu chun masanga achennau kho a achapa adalhahna mun chun achapa holdoh din aumna insung adalhah in, achapa agahol in ahi. Hinlah nupinu kinepna bang ahitapon, achapa chu thi ham hing ham ticha jong ahetapon, achapa mel amudoh tapon ahi. Hichun nupinu chu akisih val in hakap in akap in, achapa le ajipa puldou pum in achang in acheng tan ahi. Thusim chu akichai tai, tia kanu in ahin sei jou a chun, kanaopa hoi chu kanu thusim sei chu alungset val hin tin ana kap in ahi. Kanu chu ahung lhiso in ahi. Alhiso chu kanaopa hoi in amu phat in, He nu, ipi dia nakap ham, tin adong in ahile, kanu chun, Boi, kathusim sei chu ken jong kalungset ahi, tin akilep in ahi. Hichun kanu thusim umchan kamudoh a chun, kanu hin kaneo lai a kipat keiho insung thusim asei ahi chu kahin hedoh tan ahi. Hijongle kakihetmosah in kanu hin kapotdoh jouva in a eihung lunghol hi dan jong kahedoh tan ahi. Achapa kahi vang kaseidoh naipon ahi. Kanu in Pahhoi koma aseidoh jou a chun Pahhoi in jong, He nu, chapangpa anu chu alungmol val e na he nu. Chapangpa chu lungset um val e, ati tan ahi. Kanu in jong, Henge boi, ken jong kalungset e, tin adonbut tan ahi. Jan ahung sot thim tan, keiho jong lum ding kakisa tauvin, kanao Pahhoi chun pon eiphapeh in khangphei chunga chun kalum tan ahi. Langkhat a kanu chu ana lungmol lheh jongle achapa kei eihung lunghol chu kapona val in guhthim in kalupna chunga kakap in, kahinkho kagenthei thohna ho kagel in kalhisoh jing tan ahi. Hiche ni jan chun kanu in jong masang ahinkho man ho gelna jeh jong hin tin kanu chu eimu deh pon ahi. Jingkho ahung vah in ken jong ana talouvin kaumna building kajon tan ahi. Building kalhun in ka school neipa le ka warden pa in jong ima asei lhon pon, ajeh chu kei kisahset jeh a potdoh hilouvin kanaonu le kanu koma che kahi jeh ahi. Kaloi kagol jousen na ana tong uvin ken jong kiphalam tah in kaloi ho thilbol kakithopi nilhum kei tan ahi. Nilhah in an nehkhomna kanei uvin maicham jong kasim uvin, jing nikho le mun chom chom che ding kahi tah jeh un kakilhalel thei lheh jing uvin ahi. Phat ache in jing nikho kaloi kagol cheng toh kakikhen nau ding nikho chun kanao Pahhoi le kanu jong ahung in, Kanaopa hoi chun kei eingai val jeh a chun eikoi in akap tan ahi. Hichun abanban in kaloi ho jouse chu anu le apa ten ahung puidoh gam tauvin ahile kei chu achaina pen kahitan. Ajona in kanu le kapa jong ahung lhung in in langa din eihung puidoh lhon tan ahi. Che ding kahi tah jeh chun kanaopa hoi in jong, He u, nanao keima neihin sumil hih tang ong, tin akap den tan ahi. Hichun school neipa ahung doh in kanaopa hoi in eilhah lel dan chu amu in ama jong alhiso in ahi, ajeh chu Pahhoi hi kei dia kanao ahin, Pahhoi dia anu chu kei dia kanu tahtah ahi. Hiche jeh chun school neipa in jong apuna lheh jingin ahi. Hichun school neipa chun kanu le kapa komin, Boipu hi simthei umtah chapang ahin, chule jilkung ho asanga len ja ji ahin, boarding a um sungin aloi agol hon kihilnan jong amang uve, tin eisei pha lheh jingin ahi. Hichun kilhalal sasan kanaopa hoi le kanu dalhan kachenna kho jonin kanu le kapa toh kahung tauvin ahi. Alangkhat a kanu le kanaopa hoi chu kanung vet le kanu ahin kanao ahin ani lhunin alhiso hun kaga mun kei jong car sunga chun kalhiso in, lhiso pumin kanu le kanao kadalha tan ahi. Nilhah lang ahin kachennau kho kalhung tauvin ahi. Kanu le kapa jong kum khat lhung kei kiumkhom talou ahi jeh chun ahcha khat eithapeh lhon in vasen in kaneh uvin kanu le kapa jong amani koma kaum phat na chun akipah lhon lheh jingin ahi. Phat ache jingin insunga nopsa tah a kakimanchah vang uvin guhthim in kanu le kanao Pahhoi hinkho man ding dan ho kagel le kalungin athoh jou pon. Kanu le kanao kangai jin phat seh le tahsa dammo bang hinkho kamang tan ahile, ajona in kanu le kapa chun, Boipu, nadamlou ham? Kanao eiti lhon in hinlah ken vang kadammo poi he nu he pa, tin kadonbut jin ahi. Alangkhat a kanu le kanao hinkho ding kagel jing phat na chun an le tui jong kisoh in kane thei tapon ahile ajo jonan kanu le kapa jong kei chungin alungkham lhon tan ahi. Jingkah khat kanu le kapa toh an kaneh pet un kanu le kapa komin hitin kasei tan ahi. He nu he pa, kadot nom lhon le kasei nom khat aumin neiseisah lhon thei ding ham kati tan ahi. Hichun kanu in jong, Boi, ipi thu ham seiyin eitin. Hichun keiman jong, He nu, avelin kapen a kanu toh kimutona bang nei in kating hileng kanu koma din neisol nom lhon nadem, tin kadong tan ahile hichun kanun jong maimol deh in an neh anga in apotdoh tan ahi. Kanun hitia lungmunom mo tah a aum phat na chun kakiphalam valin, He pa, nangni thuthu ahi bouve, katipeh tan ahi. Hichun kapa in, Boipu, gelphah louva nanu toh nakimuto a ahijongle iba kilo ding ham? Nanu koma um ding nahi jinge, hinlah ken vang kachapa bangbang a kakisin nahitan. Kanei kagou lo ding le avusui ding koima aumpon. Nang ding mama ahi, eitipeh tan ahile kakipah valin kapa komin, Kakipah e he pa, tin an kane kit tan ahi. Nilhah in kapa chun kanu koma ipi aseipeh hiding tam. Common room a TV kavet vet le kanu ahungin, Boipu, jingkah nathusei chu imacha kagel set loupi chu ong boi, lungphamo hih tang ong, tin ahung seiyin ahile kei jong kakipah lheh jingin hichun kanu le kanaopa hoi mukal kangah lelin kamu nom val tan ahi. Phat le hinkho ache jingin exam result jong ahung kiphong tan ahile kanu le kapa jong aboi laitah ahi jeh chun kanu le kapa in kei chu school a exam result vetin eihin sol lhon tan ahi. Kei jong car kakitol in ajing nikho a chun school exam result vetin kache tan ahi. Alangkhat a exam result ve a kache nikho chun ka school kainau munin kanaonu Pahhoi jong result vetin ahungin kakisuto lhon tan ahile kanaopa hoi in jong eimu mu in akipah valin ahung lhai in eikoi pai jingin ahi. Pahhoi in jong, He u, kahin ngai vale, tin akipah val jeh in alhiso kit in ahi. Exam result kahin vet lhon phat in kaning ni lhonin first division a kahung che lhonin ahi. Hichun Pahhoi toh kahung potdoh lhonin amaho in langa din kache lhon ding phat in car sunga tou din kasol le kanaopa hoi jong chu ajah a thim hen lhon jingin hijongle katousah in kache lhon tan ahi. In kalhun lhon le kanung chu dammo in jalkhun chunga anei lumin ahi. Hichun kei kache phat na chun hahsa lheh jongle khembol tah in ahung toudoh in ahile kanaopa hoi chun, He u, he nu toh na um lhon o, ken tui kathal inge, tin tui thal din achedoh tai. Hichun kanu komin ken jong, He nu, ipi ti damlou nahi ham, kati le kanu in jong, Boi, kadammo na hi a result hi cancer natna ahi, tin doctor hon asei uvin hinlah kanatna hi nanaonu koma kaseidoh khapoi. Kihetsah le jou le lungneo khante kati jeh a kaseidoh khapoi, tin kanu chun ahin sei tan ahi. Kanu dammona chu kijen jongle dam talou ding dinmun ahi phat na chun kanun eidalhah pai ding ahitai ti chu kahetan, vangse kakisa mama jing tan hichun leiset a kanu toh kipah tah chomkhat hijongle kaumkhom thei lhon lou ding kahet phat na chun kapuna val jingin kakap tan ahi. Hitia kakap phat na chun kanu in jong, Boi, idia kap nahim? Kei hinkho ding gel angaipoi, nanaonu Pahhoi hinkho ding kagel le kalha jong ase e, tin kanu jong ahung kap tan ahi. Kanun jong kap pumpum in, Boi, Kathi masanga kachapa mel kamu man talou ding ahitai, Pathen in kachapa kabolna ho hi pap eipeh ahitai. Kachapa mel mu man talouva thi ding kahitai, tin akap tan ahi. Hichun kanu chu kanai phei in kakoi in, He nu, tuni nachapa hi nakoma kaum tai, neive in. Nachapa chu kei kahi, tin kakoi in kakap tan ahile, kanu chu alungdong tan ahi. Kanu lungdon kahet phat na chun ken jong, He nu, lungdong hih hel in. Leiset a nachapa mel mu talou dia nakigel vangin, nathisan a peng nachapa chu kei kahin, tun nakoma kaum tai, tin hakap in kakap lha jing tan ahi. Hichun kanu in jong, Boi, tin, atina ji helou hel in eikoi in akap tan ahi. Hitia kanu toh kakikah to lai lhon a chun kanaopa Pahhoi ahung lhung chet in kanu toh akom chan lhon chu alungdong in ahi. Hichun kanu in Pahhoi akouvin, Boi, ama hi na upa ahi, atipeh tan ahi. Hichun kanaopa Pahhoi in jong thil umdan ahin hethem pai jin ama jong ahung kap in, kabon in kakikah to tauve. Hichun kanu jong kiphatlamna le jachat akop in ahi. Hiche chu ken kahethem in kanu kom in, He nu, imacha gel hih ta ong, Pathen in avel a hitobang phat eipeh u hi aloupi in, athupina lomlom e, eiho ikikah to ngau tin Pathen koma kipa thu sei jou hite, tin kasei tan ahi. Nilhah in kanu koma kei in langa che ing kating, kaumna kanu le kapa gehsah tange katin apetpet in inlang jon in kanu le kanaopa Pahhoi kadalha tan ahi. In kagalhun in kanu toh kapa kom in ima imlou hel in, kanu le kanao kakimuto thu kaseipeh tan ahile, kanu le kapa chun, Jingle nanu le nanao chu gapui in, tin kapa chun kanu le kanao pui din eisol tan ahi. Ajing nikho in ken jong kanu le kanaopa Pahhoi chu kagapui jin, amani chena in chu kahin dalha tauvin ahi. Nilhah in kanu le kapa chun kanu jeh in kiphatlamnan jong nei hih hel in, Boipunu, Pathen thilgon joh ahin, avel a hitobang thilpha imu thei u hi Pathen kom joh in kipa thu sei jou hite. Boipu hi apa le ken kachapa banga kisin lhon chu hijongle nacha ahi. Anu le apa ken insunga kanei kagou lo ding jong chanu chapa kanei lhon pon. Insunga thil um jouse hi ama dinga kakoi lhon ahitai. Lungmong in noptah in chengkhom tau hite, atin kanu le kapa toh kabon un insung maicham kasemkhom un, hiche nikho a kipat in kipah tah in kachengkhom tauvin ahi. Thusim chu akichai tai. Thusim hi ingainom uleh lungset tah in share nabol cheh kit u hite.